Sister, hagarara ndakwibarize. Ni sawa, murameze neza? Yego. Kandi wenda kuza, ha? Nanze. Unziye. Yewe, wenda kuza aha. Ntambwire je nakutse ndakuzi nirya mbere ndakubonye. Urabona aha dufate aha ngenda bandakubuza. Kuko ndakuzi nyine mpaye amaseke nkurya mutama uba murya nkurya mutama frema. Mutamura. Eh, kurya gitama frema. Igitamisha. Eko mawe urawe ugomba mwihakane rero. Rero ndakubaza ikibazo kimwe. Nakivyara ko nareka ivyo birakuraba. Eh, Ufise ingani hene none? bisa amanyama da. Eh none biragira nyene. Ushaka indi zana. Bamuraba mushobora kubyara. Turaba iki? Ushaka turaba iki? Raba nka je. Urumvise? Sa? Raba nka je. Mwana mbaye. Baby none yanga. Eh, reka nturabisana. Nirya ni isona uje kuvuga. Burya muzehe. Urya mugabo afise amahera. Afise amahera, afise inzu, afise imiduga, afise iki none? Namutse ko nyene. None wowe ufise iki? Wa mukene nyene gisa. Eh? Waje no kunda nawewe. Ubona dukwiranye d'abord. Yewe, Eh, iki? kurya mutama so. Genda ureshe zirya mbuga zo ngora pana jewe. Eh, akaraho gafise amanyama. Ipantaro. Eh. Muta waramutse gute? Shambatse neza cyane kweli. Ko witeguye ngo muje ku kazi? Kigira ngende ku kazi hano ko nyine narose akazi kindi. Umuje ugakora. Gosha aho ni sawa. Urabona ko ngaho ngikeneye ibintu byinshi, akazi ko Imana yangiriye neza Yaguheze ku kazi ngira ngende none sinzi ko dusubira kumubwira dusubira ku mugoroba hari aho. Oya na jewe yego ntora ko niteguye. Okay, jewe reka ngende tukaza gusubira ku mugoroba. Nivyo. Kuko ndiko ndacererwa nasanga ahise amara. Oya na jewe ngo bave Sawa, turasubira. Wewe genda ukore. Kandi wirirwa amahoro. Sawa sawa. Ka telefone ngomba kugira neza. Wishe. Ni sawa. Meze neza. Yego shameze neza. Ni sawa nawe. Nuko rwamevye vy'ukuri. Azi bisha rero zitangindikira utarantelefone. Nenda kubaza. Nk'ubu wibaza yuko umwana ameze gute? Ah. Umviriza sha ndakubwirira. Umviriza tuvugane neza. Jewe vende. Cyo yaraheze, umuceri waraheze. Kandi n'ibiraya twaragira ndamugirira ibiraya byaraheze. Hmm? Oya nuko umuntu araburekere ibyo n'umunsi ndakeneye ko ndungikira amahera ngire stoke. Yego nkeneye umuceri, ibiraya, n'iki, itomati nizo zirakenewe. Yego n'ibiharage. N'inyama kandi akumbuye inyama ziramaca iminsi myinshi. Sawa kandi n'amata rero. Yego n'isukari y'umwana uvyibuke. Sawa rero uconeye kuri ni cash. Kandi nyarutse. Okay, sawa. Bye. Umeze gute? Urakomeye? Yego. Kandi mpadu kuba ndaguhagaritse. Nta kibazo sinengeye kure nengeye ngaho. Ni ukuri nashaka tuganira gatoya imbere. Ngorane. Ni kuri je ndakubonye mbere ku kazi gukora utuntu dukeyi ndakubona mvuga ati sinogera ntamuvugishije uwo muntu kabisa. None ngo nyuma kuri tukaganira gatoya imbere. Nta na kimwe n'ukuri. Ndakubonye ngo uri umuntu mwiza ateye neza. Reka gutunga no Yo, kure. urakoze Kandi rero. c'est vrai. Merci Shika singomba ko tuganira byinshi. Ndashaka gusa umpe uturimo twagusize gukoze. Nimero yanje. Yego n'ukuri. Nta kibazo vraiment. Uzoba ukoze cyane. Nta ngorane. Shabe ni mwiza. Mwiza. Ukoze cyane. Witwa gute? Bella. Ah. Naza kukurondera kandi uragize neza cyane. Ok, merci. Emute. Yego. Meze gute? Sawa cyane. Neza kabisa. Cyane. Natembeye ariko uyu munsi. Sha ndabona kweli ko umuhingamo nyene tugeze. Gusa rurihe no waruri. Epfo gusamara nyene hajya ku mupira. Bwa rero mutaba. Nzi imisi nimbi yakubwira kandi cyabaye kuva kera. Ngaseba. Cyo kintu ushaka kumbwira ni igiki wewe? Ata munsi bari gufata umwanya ngo umbwire ibintu. Ukumbarira ibintu. Nako nkoze base none no ku. Shaka gukora koko ndashaka twumve kwe. Gukora koko ndabibona. Nanjye ndashaka kumera nk'abajya abandi babikoze. Hakoze ibiki? Ko umengo hari ikintu uriko urampisha nyegetse. Uranyishaka kuba ku rugo nyine ndakoze. Nkora ngaho utaranavuga n'ibindi birebire. Ni sawa. Wabyiyumviye? Ubu ndabona ko mpuze kana ko mpuze by'ukuri kamera. Akazi karakoze umuci ndabibona. Yega Yari akazi warose ndabona. Kajya akazi nakazi. Gatumye wiyumvira ikintu. Imana ikora ikintu kabisa. Ntiwumva ngaho mwana kabisa ibyo wiyumviriye. Kuraje kweli kuraje. Hanze rero mutama natembereye mpana n'umukobwa navuga ati bashe umukobwa mutama ndabamweretse ntiyokwemera kweli. Tugize iminsi tuganira nawe bimwe bimwe yari amaze kubinyemerera kwanza nako haciye igihe kinini ntabwo ntabwo abikubwiye. Ndashaka ati twate umunsi tuje hariya mu kabari kwa naka duteramire rero ndamukwereke. Nivyo. Yego. Kandi nivyo. Rero upange umunsi wo hagati mw'iyo ndwiza niho nzoshobora kuba afise umwanya. Uzofise umwanya. Nzoba afise umwanya. Nanje Hanyuma ibisigaye byose ndazi bizogenda neza. Ihari rero wowe kingoma nje kuruhuka nyuma wowe usigara ngaha sinzi. Nanje ndushye ca nja kuryama nuko. Yego. Icyo nibaze ko ari uko ngira ngo nta problème nimwe vraiment. Nta kibazo bari mu Byose bizogenda neza. Cyari ico vraiment. Kandi urakoze kuba Urakoze byakiriye. cyane kabisa. Sha papa yaranyemereye kweli. Ndaryohewe cyane kuba papa anyemereye n'ukuri kw'Imana. Oh. Yandikiye ako gatombo.